Okay, welcome everybody, מען האלט סימן סמך ג סעיף היי. So בעצם נעכטן האט מען אזוי שנעל אזוי אביסל געכיפערט, ס'איז געווארן מנחה דא. מער ווייניגער וואס שטייט דארט אזוי איז אז אויב א מענטש האט געמאכט א טעות און ער דארף, די דין איז ער דארף צוריק גיין אנפאנג. דאס הייסט אויב ער ווייסט לאמיר זאגן ער האט נישט אינזינען געהאט ביי שמע ישראל, און שמע ישראל דארף ער צוריק גיין און נאכאמאל מכוון זיין די ווערטער און מקבל זיין עול מלכות שמים. אויב ער האלט שוין אינמיטן שמע ואהבת, דאס הייסט איין זאך ביז ביז והיה הייסט איין פרשה, ממילא אויב ער האט געמאכט א טעות אין דעם דארף ער צוריק גיין פון אנהייב און זאגן די גאנצע פרשה. וואס אויב ער האלט נאך והיה קען ער צוענדיגן והיה און נאך דארף ער אנפאנגען צוריק שמע ביז והיה און שמוע ווייל די אין והיה אם שמוע דארף בעצם לכתחילה זיין על הסדר, עס דארף זיין שמע ואהבת און והיה, און מען האט שוין געלערנט פארוואס עס דארף זיין דווקא דעם חשבון, ערשט איז קבלת עול מלכות שמים, נאכדעם איז ליב האבן רבונו של עולם, און נאכדעם זיין מצוות. אבער אויב א מענטש האט געמאכט פארקערט, דאס איז בדיעבד איז גוט, אבער אין איין זאך קענסטו נישט אנהייבן פון אינמיטן די זאך און צוריק גיין, דארפסט צוריק גיין אנהייב פון די גאנצע פרשה, אויב ס'איז א טעות. אויב מ'האלט שוין שפעטער, און דאס בעצם גייט היינט נאכאמאל איבער אין די ענין, לאמיר זען, זאגט די הייליגע מחבר סעיף ה, אם היה ישן, א מענטש שלאפט, מצערין אותו, מיר זענען מצער, ומעירין אותו, מ'קען אים אויפוועקן, עד שיקרא פסוק ראשון והוא ער ממש און ער ווערט ממש אויף. דאס פשטות מיינט אז ער שלאפט. איז דא איינער א בחור, ער שלאפט אריין, איז קען די טאטע אים מצער זיין, אים אויפוועקן, ביז ער וועט ליינען די ערשטע פסוק פון קריאת שמע. So לאמיר זען צו ס'איז טאקע ממש אזוי אדער נישט. כ'האף כ'האף רבי יחזקאל מנחם איז אונז מוחל. מכאן ואילך אין מצערין, און נישט געזאגט די לעצטע נאמען don't worry, nobody knows who you are. מכאן ואילך אין מצערין אותו כדי שיקרא. נאכדעם, נאך שמע, אויב ער וויל, אויב ער גייט זיין אזוי חצי פארשלאפן, יא, איז מען אים נישט מצער ער זאל לייענען, והוא ער, דארף נישט זיין ממש אויף, אף על פי שהוא קורא ומתנמנם יצא, אפילו אויב ער שלאפט איין אביסל האט ער יוצא געווען. ודין שתוי ושיכור, עיין לקמן, סימן צדיק ה, סימן צדיק ט, סעיף א'. די דין וואס איינער וואס איז א שיכור איז די וועט מען זעהן דארט צו וויאזוי ער דארף זיין דאס איז די דין דארט okay לאמיר זעהן מתנמנם וואס מיינט מתנמנם זאג משנה ברורה קטן ט ז מתנמנם וואס מיינט מתנמנם איינער וואס שלאפעדיג right so ער גייט לייען די ערשטע ליינט ער אזוי ווי ס'דארף צו זיין די ערשטע פסוק איז אינגאנצן אויף נאכדעם איז ער מתנמנם so ער זאגט ואהבת זאגט ער אזוי חצי פארשלאפן וואס הייסט מתנמנם מתנמנם מיינט שפעטער שטייט אין משנה ברורה תר צדיק, זאגט די משנה ברורה דארט א גדר אז מען רופט אים און ער ענטפערט. דאס הייסט דו זאגסט אים בנצי, ער וועקט זיך אויף, יא, ער זאגט יא יא און ענטפערט פאר דיך, כאילו ער כאפט וואס טוט זיך מיט זיך, ער איז נאך דא צו קענען ענטפערן קלאר, און ווען דו דערמאנסט אים עפעס געדענקט ער. אבער ער קען נישט ענטפערן א סברה, דאס מיינט א מתנמנם, ער קען נישט מסביר זיין עפעס, כ'ווייס נישט, איך האלט אינמיטן שלאפן. אבער ביי שמע דארף ער זיין אינגאנצן אויף, ער דארף זיין ממש, קענסט נישט אויפוועקן און ער זאגט ער ווייסט נישט וואס טוט זיך, ער דארף עכט זיין דארט און פארשטיין וואס ער טוט יעצט. דאס איז שוין, והוא הדין, אונס אחר המבטל כוונתו, any אנדערע זאך וואס איז מבטל די כוונה, יצא האט ער יוצא געווען, דהרי על כל פנים קרא כולה האט ער געליינט די גאנצע זאך. על כל פנים האט ער געליינט די גאנצע זאך ממילא איז עס יצא. אבל אם נשתכר בשינה ולא קרא לא יצא אויב ער האט געווען אויב ער האט זיך אינגאנצן פארשלאפן דעמאלטס איז ער זיכער נישט יוצא והראיה על כל פנים צריך לקרות כולה דארף מען ליינען די גאנצע זאך נאכאמאל. שוין. So נאכאמאל די ערשטע פסוק דארף מען זיין אויף אינגאנצן אויף, מען דארף געבן די אנדערע חלקים, אויב איז any אנדערע אונס האט נישט געקענט טראכטן די ווערטער, אדער ער שלאפט איין, האט ער יוצא געווען בדיעבד. ודע, פארשטייט זיך אז מען האט געזאגט יעדע ווארט רעדט מען דא. ודע, דיש שלש דעות בין הפוסקים, יש אומרים, דרק פסוק ראשון בלבד הוא מן התורה, די וואס האלטן נאר די ערשטע פסוק מן התורה, ויש אומרים דכל הפרשה ראשונה מן התורה, די גאנצע ערשטע פרשה פון שמע ואהבת ביז והיה. אם שמוע, ויש אומרים דגם השני מן התורה אז והיה אם שמוע. Right? וואס איז די נפקא מינה צווישן די אלע זאכן? נפקא מינה פון די אלע זאכן איז, וואס א מענטש האט א ספק. כ'האב א ספק צו כ'האב עס גוט געטון צו נישט געטון, צו כ'ווייס עס טוט זיך מיט זיך אדער נישט. תירוץ איז, אויב דו האסט א ספק, איז די חלק וואס איז, הא? שוין. פרשת ציצית, לכולי עלמא היא מן התורה, כדי להזכיר יציאת מצרים. די דריטע פרשה, לויט יעדעם איינעם איז מן התורה, און מען דארף זאגן יציאת מצרים, ותקנו להזכיר בזמן קריאת שמע, מען האט עס אוועקגעשטעלט צו דערמאנען יציאת מצרים ביי קריאת שמע צוזאמען ווען מען ליינט, אבער בעצם האט עס נישט דווקא דא. ועיין לקמן, בסימן ס"ז משנה ברורה ובשערי תשובה, ס'הייסט די פרשה פון ויאמר יא, איז חתמת כל אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלקים, יא, so דאס דאס איז יציאת מצרים, דאס איז א חיוב א מענטש צו דערמאנען יעדן טאג, מ'האט עס אוועקגעשטעלט די חיוב צוזאמען מיט מיט שמע. Okay, so וואס איז נוגע למעשה דא? וואס איז אויב let's say א מענטש האט א בחור, מעג איך אים אויפוועקן אדער נישט? פשט שטייט דא אז יא. און ס'שטייט ממש די לשון איז אפילו עס ווערט מצער, יא. שוין. וואס איז אויב וואס איז אויב ער וויל נישט אויפשטיין? אזוי ווי מ'האט געזאגט פשטות דארף מען אים אויפוועקן, אזוי שטייט אין שבט הלוי, אזוי שטייט אויך אין תשובת קרן לדוד. ס'דא אבער א חידוש'דיגע, א מחודש'דיגע ר' שלמה זלמן אורבאך, און ער זאגט אזוי, ער שרייבט אז מן הדין איז ער שלאפט, יעצט אויב איינער שלאפט איז ער א אונס, right? אונס רחמנא פטריה, איז לכאורה מן הדין דארף ער זיין פטור, ווייל ער שלאפט יעצט. זאגט ער, און אזוי נעמט ער אזוי אן. ער זאגט נאר ס'איז א שיינע זאך מען זאל אים אויפוועקן, so it takes the whole די whole זאך די חיוב דא צו אויפצווועקן מאכט ער עס סאך גרינגער, און ער טענה'ט די לשון שטייט נישט אזוי, די לשון שטייט דא אם היה ישן דארף איך אים אויפוועקן, ברענגט ער פון חוות יאיר מיט אנדערע, איך האב עס נאכגעקוקט די שטיקל, און ער זאגט אם היה ישן מיינט אז ער איז געווען מתנמנם, דאס הייסט ער לערנט אריין אם היה ישן מיינט ער איז געווען אביסל פארשלאפן, אז ער איז געווען אביסל פארשלאפן האסט קענסטו אים אויפוועקן אינגאנצן, און נאכדעם, און נאכדעם קענסטו אים, און נאכדעם קען ער זיין מתנמנם ביי די אנדערע חלק. אבער שלאפן דאס נישט. בעצם אשט פ, right, ס'איז פשטות אנדערש ווי די פשוט'ע וואס שטייט אין שולחן ערוך, און אזוי האט מיר געזאגט די שבט הלוי מיט די קרן דוד האלטן קלאר אז מ'מעג יא. אין בעלז איז געווען עפעס א מימרא פון די רב זכרונו לברכה דאכט זיך, אז מ'האט האט מען נישט אויפגעוועקט נאר פאר צוויי זאכן, ניין? פאר קריאת שמע מיט עסן, ניין? יא אויפגעוועקט פאר שמע אדער נישט? אויפגעוועקט פארן דאווענען און אויפגעוועקט פארן עסן, so כ'ווייס נישט צו. אה, כ'מיין פאר פאר דאווענען בזמן נישט. ס'האט מען נישט אויפגעוועקט צו דאווענען תפילה. אבער כ'מיין קריאת שמע יא. אזוי האב איך געפרעגט א איד היינט, אזוי טענה'ט ער, כ'ווייס נישט אפשר האט ער א טעות. ניין, ס'קען זיין. כ'האב געהערט אז רבי מרדכי רוטנער האט געמאכט אזא עפעס א שטיקל קונץ פלעגט ער מאכן. ער פלעגט זיך פירן אסאך מאל סעודות זייער לאנג, און די בחורים האבן געהאט, און געווען אינגאנצן פארשלאפן. איז וויאזוי וועקט מען אויף א איינער וואס ס'שלאפט? האט זיך געוואלט אויפוועקן, ווען די בעלז איז געווען די מנהג אז נישט, פלעגט ער קומען מיט א בילקע, ער פלעגט אויפוועקן, ער פלעגט זאגן קום קום עסן קום עסן, זאגט ער כ'האב דאך נישט געדאווענט, איז דאווען שנעל כדי זאלסט קענען עסן, מאכט jokes, שפילט איבער די גאנצע, שפילט אויס די גאנצע מנהג, okay. ו' הקורא קריאת שמע, איינער וואס ליינט קריאת שמע איז לא ירמוז בעיניו ולא יקרוז בשפתיו, ער זאל נישט מרמז זיין גארנישט און ווייזן מיט די פנים מיט די אויג, any סימנים, any זאכן, ולא יראה באצבעותיו בפרשה ראשונה, אין די גאנצע ערשטע פרשה ביז והיה זאל ער נישט גארנישט זאגן שהיא עיקר קבלת עול מלכות שמים, מפני שנראה כקורא עראי. וואס איז די פראבלעם אז ער מאכט מיט די הענט? אז ס'זעט אויס ווי די גאנצע דאווענען איז נאר א עראי'דיגע זאך, כתיב ודברת בם ודשינן, עשה עושה קבע, מען דארף קענען זעהן אז דו טוסט עס אין א קביעה'דיגע וועג. ס'איז נישט אז דו גיבסט א כאפסט אריין דא, דו זאגסט עפעס דא. אפילו ס'הייסט אפילו דו גייסט קענען קלאר אינזין האבן א גאנצע צייט. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ו, ז ז, לא ירמוז, ואפילו דבר מצוה אסור לרמוז. ווי אין די ערשטע חלק, כל שכן שאסור לשאוף טאביק בקריאת שמע, מ'קען נישט בלאזן קיין סיגרעט אינמיטן שמע. ווייטער, די פראבלעם איז נישט אז ס'איז דא הפסק, right? איך push דווקא די חלק, ווייל א מענטש האט אמאל א שאלה, ס'איז דא א אנדערע פראבלעם, א הפסק, נישטא קיין אזא מין פראבלעם דא, ס'איז דא א פראבלעם פון איין זאך. מאכסט עס עפעס א עראי'דיגע פראבלעם, אזוי זעט אויס דא. בפרשה ראשונה, ויש מחמירין גם בפרשה שניה, ס'הייסט והיה אויך, אך לדבר מצוה, לכולי עלמא מותר לרמוז בפרשה שניה אין די צווייטע פרשה, אבל להפסיק להדיא לא, צו סטאפן אינדערמיט טאר ער נישט. יא, so די שאלה איז צוויי זאכן. so let's say לאמיר זאגן ס'איז דא, איך ווייס, שטייט דער ראש ישיבה, מען ווארט פאר אים let's say פאר שמע, און ער וויל מען זאל שוין אנהייבן ווייל ער קען נישט אזוי מיט א רואיגקייט אין זין האבן, יעצט ער וויל ווייזן אזוי גייטס, יא מען קען שוין אנהייבן, איז בעצם די איז אויב דאס הייסט לדבר מצוה כדי ער זאל קענען דאווענען בעסער, וועט ער קענען די צווייטע פרשה דאס טון. אדער any אנדערע דבר מצוה, איך ווייס, איך האב נישט קיין אהנונג, אז ער ווייסט זיין זון חלומ'ט און ער וויל אים זאגן העלא איך האלט מיט מיט די עולם, ער וויל אים ווייזן אז ער מיטהאלטן, לכאורה דאס הייסט אפשר א דבר מצוה, אז ער מעג עס טון אינמיטן שמע פון די צווייטע פרשה. יעצט דאס איז אלעס פשטות ווען ער האלט ווען ער האט נישט געסטאפט די קרישמע, ער פארט ווייטער קרישמע און ער זאגט יא והיה אם שמוע תשמעון, אזוי שטייט ער גייט אזוי, וואס אויב ער סטאפט ליינען קרי שמע צו ער קען דעמאלטס ווייזן עפעס אדער נישט, איז עיין באחרונים ס'איז דא א גרויסע נידון ס'קען זיין אז ווען ער סטאפט אויב ער סטאפט נישט לגמור את כולו איז דא אפשר א היתר אזוי איז דא וואס די וואס איז דא וואס האלטן אזוי, אבער פארשטייט זיך לכתחילה איז דאס נישט קיין גוטע היתר, ס'איז זיכער אויב עפעס יא, אז אויב איינער וויל עפעס מרמז זיין פאר איינעם זאל ער יענע second סטאפן און מרמז זיין נאכדעם פארן ווייטער אזוי וועט ער האבן די אחרונים וואס האלטן אז ווען מ'סטאפט הייסט נישט מפסיק געווען אינמיטן קרי שמע. זאגט די הייליגע מחבר סעיף קטן ז ע סעיף ז, העוסק במלאכה, איינער טוט א מלאכה ורוצה לקרוא את קרי שמע, איז יבטל מלאכתו עד שיקרא פרשה ראשונה כדי שלא יהא כקורא עראי, זאל נישט זיין אזוי ווי ער טוט עראי זעלבע זאך, טוסט א מלאכה stop און ליין קריאת שמע, יא עד שיקרא, משמע מכאן מכאן והלאה מותר אפילו ברכות קריאת שמע, פון דא און ווייטער איז משמע אז ביז ער האט שוין איינמאל האט שוין געליינט אפילו אין די ברכות קען ער יא פארן, וכן מביא בהדיא סימן ס"ז, בבית סוף דברי המתחיל, למה שכתב רק אם עראי. עיין שם. עיין לקמן, צריך עיון גדול, וואס איז זיין צריך עיון? ווייל צריך עיון איז אז ער ברענגט א טז דארט, וואס די טז האלט אז מען טאר קיינמאל גארנישט טון אינמיטן א ברכה. any ברכה דארפסטו, טארסטו גארנישט טון, גארנישט ארבעטן. ס'הייסט דא זענען מחמיר אז אפילו צו אינמיטן זיי טריקענען אפ זיין הענט let's say ביי אשר יצר, זאלסטו אויך זיך נישט, צו טריקען אפ דיין הענט אדער stop, זאג די ברכה, ווייל אינמיטן א ברכה טאר מען גארנישט טון, עס איז פשוט אז א מענטש טוט זאכן בשעת די ברכה, קען ער ווייניג אינזין האבן, דאס איז חוץ המעשה, אבער ס'דא א פראבלעם דא, וואס ס'שטייט דא איז א פראבלעם פון עראי, ס'זעט אויס דו ביסט עראי'דיג, טוסט הונדרעט זאכן צוזאמען, און די אייבערשטער איז אזוי part פון דיין לעבן. האומרים וכן בעל הבית שהיה עוסק במלאכה בראש האילן, או בראש שורות הבנין, ער טוט עס אט די אנפאנג פון די בנין אדער פון די, ער טוט any job, איז קורין קריאת שמע במקום ואינו צריכין לירד, דארף נישט אראפגיין. ט, נאך איין זאך, הכתף אף על פי שמשאו על כתפו, איינער וואס שלעפט זאכן, איז קען ליינען קריאת שמע, אבל לא יתחיל בשעה שטוען ולא בשעה שפורק, מפני שאין ליבו מיושב, בשעת ער לייגט ארויף די שווערע לאסט אויף זיין רוקן, דעמאלטס זאל ער נישט ליינען, ווייל דעמאלטס קען ער נישט טראכטן אויב ער וויל אויב ער וויל. און אפילו זאגט די משנה ברורה, סעיף קטן ט, כ, אפילו במשא הוא על של ד' קבין לגבי תפילה אסור, טאר נישט דאווענען ווען מען האט עפעס ד' קבין אויף די רוקן, אבער לגבי קריאת שמע איז עס יא מותר, נאר בשעת ער לייגט עס ארויף זאל ער נישט, ווייל דעמאלטס הייסט עס ער קען נישט זיכער נישט אינזינען וואס ער טראכט. א גרויסן שכוח thank you so much.